Гьуьрметлу районэгьлияр ва патарилай хтанвай чи мугьманар. Къенин юкъуз и чи телевидениеда выступление авун патал чун мажбур хьанва. Вучиз лагьайтӀа, кьве тирдалай виниз я чи районда кишечный инфекциядин заболеванияр арадал атана, гьадахъ галаз исятда чи больницада себеб яз са шумуд кас къаткурна, инфекционныйда къаткурна леченияр ийизвайбур ава, и кӀвалера леченияр ийизвайбур ава. Югъ-къандавай гьабурун кьадар артух жезва. Къенин юкъузни 10 касдилай виниз чи больницадиз атанва гьа и къенин кишечный инфекциядин уьзуьрар аваз. Гьелбетда, лагьана кӀанда, и уьзуьр арадал къвезвайди целай, емишрилай, ахпа, гьелбетда, къубуррал, гьуьлерал фейи вахтунда и кӀвалахар арадиз къвезва. Гьелбетда, идан вилик пад кьун патал чна Роспотребнадзорди, главы сельских поселенийди, больницади гзаф тир еке зегьмет чӀугвазва. ГьакӀ има тӀалабзиз кӀанзава заз чи районэгьлийривай, чуьхуьн тавуна емишар немир, хъвадай сырой яд хъвамир булахрай, чи кранрай, хъвана кӀанда кипячёный яд, рагана къурнавай яд хъвана кӀанда. Ахпа маса ихьтин чӀурарал, чуьллерал фейи вахтунда хтана гъилер чуьхвена кӀанда. Ахпа санитарный, чи аниз фейи вахтунда, узелриз гьана хтай вахтунда запундалди хъсандиз гъилер чуьхвена кӀанда. И уьзуьрдин вилик пад кьуна кӀанда, има яргъалди тефидайвал и чи халкь, чи больницада авай аялар гьабур саламат хьана чпин кӀвалера чпин кӀвалахрик гатӀундайвал. Гьелбетда, лагьана кӀанда, исятда дезинфекциядин кӀвалахар тухузва чи сельских поселенийрини, отдел ЖКХ авайди чи церин идарадин Кьасумхуьрел гьабуруни. ГьакӀ има главы сельских поселенийривай, чи районэгьлийривай за гзаф тӀалабзава и ам ргай яд хъун чи халкьдал доводитна кӀанда. Гьар са инсандиз лагьана кӀанда, вучиз лагьайтӀа гьабур за исятда лагьай емишрилай, целай къвезвай абур я, азарар я. Ахпа чи хлорироватьна кӀанда чи хъвадай яд. Къенин юкъузни за вири поселенийриз зенг гана, иллаки Кьасумхуьруьн, Агъа СтӀалрин, Кьулан СтӀалрин, Вини СтӀалрин, Герейханово, Новомакинский ва муькуь поселенийризни чна эвер гана, чпин, гьелбетда, абуру хлорировать ийизвай яд, генани кьадар хлордин артухарна, срочно и хлорированный месэлаяр кьиле тухвана кӀанда. ГьакӀ има за тӀалабда чи главы сельских поселенийривай гьар юкъуз яд анализар гуз, чи анализар ийизвай лабораториядал Роспотребнадзордин агакьарна кӀанда. Ахпа вахтунда вилик пад кьуна кӀанда. И кӀвалах чи арада, фад арадай акъудна кӀанда. Гьелбетда, тӀалабзава за чи емишар гузвай инсанривай, халияр гузвай инсанривай, магазинривай, ахпа чи ресторанривай михьивал хвена кӀанда. Чи халкьдивай тӀалабзава за. Вучиз лагьайтӀа чи къубуяр, чи булахар, чи хвалар кьацӀанва, мусор хьайитӀани, кьейи верч хьайитӀани, маса ихьтин герек авачир бутылка, баклажка вири хьайитӀани чна гадарзава къубуриз, гадарзава булахрин синериз. Квез чизва чи булахрин синерни гьикӀ авайтӀа, чи агална аватӀани бязи чкаяр ахъа тир чкаярни ава. ГьакӀ има чӀурарал фена хьайитӀани, куь тамарик фена хьайитӀани чи булахрин синер, гьабур чӀурна кӀандач, гьабур четинарна кӀандач. Ихьтин азарар вири арадилай къвезвай кьацӀайвал хьайи вахтунда михьивилелди хвена кӀанда. Гьар са инсандиз чир хьана кӀанда, гадрай пакет, гьам аялди хьайитӀани, гьам чӀехиди хьайитӀани, маса шейни гьада уьзуьр арадал гъизва. ГьакӀ има халкьдивай тӀалабда чпин аялриз, чпин хизанриз, виридаз лугьун михьивал хуьн. ГьакӀ има чна гьа къубуяра чна вуч хьайитӀани гадарзава, гьелбетда, вацӀалазни къвезва, бес абур чна цанвай емишриз, тарариз, ана чичӀек хьана, редис хьана ва маса ихьтин майвайриз салам гузвачни. ГьакӀ има иллаки тӀалабда главы сельских поселенийривай и кӀвалах совместно участковыйяр галаз и кьиле тухун. Мад за са гаф лугьун, гьуьрметлу юлдашар, гзафри санитарный узелар алазва чи хваларал, яд физва. Гьелбетда, гьар са кӀвализ физ, гьар са проверка чи и контрольный органрайни, гьабурани акатзавач. Гьакимат тӀалабда глав сельских поселенийрикай, Роспотребнадзордин работникрикай, милициядин работникрикай и рекьяйни кӀвалах тухун. Гьар са касдиз лагьана кӀанда, чпин авахьзавай яд гьелбетда яма хьана кӀанда, ва санузелдал аваз хьайитӀани гьабурузни яма хьана кӀанда. Хвалара экуьнлай няналди физ кьацӀуриз чи хвалар гьа къайдада хьана кӀандач. Гьакимат тӀалабда и за лагьай месэлаяр, гьуьрметлу райондин эгьлияр, кьиле тухун. Чи тӀалабуналди чна телевидениеда, пуд каналдани и къенин информация, и выступление гуда. И йикъарани чна чи телевидениеда, муькуь телевидениеда роликар, и михьивал хуьн патал, и кишечный инфекция акъатнавай арадин патал роликар са шумуд сеферда ганвайди. Гьакимат чи райондин агьалийриз чан сагърай, агалкьунар хьуй, ихьтин уьзуьр фад арадай акъатна куьтягь хьуй. Гьакимат тӀалабда гзаф и лагьай месэлаяр вири кьиле тухвана, михьивал хуьн, къайда хуьн, и кӀвалах давамарун. Гьакимат квез чан сагъ хьуй, гьуьрметлу райондин эгьлияр, агалкьунар хьуй, сагъламвал хьуй гьар са кӀвале. Чухсагъул.